Talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakafelongoaki he channel ko eni, kapau ʻoku ke saiʻia he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ke ako heʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel, pe te ke tohi mai kiate au he maafu.palu@gmail.com. Ko e ke maha fehuʻi, ko e Maafu ʻoku ʻikai ke fakauʻa, mataʻitohi iiki kotoa pē, maafu.palu@gmail.com. Maha fehuʻi. Ka ʻoku ou tokanga ʻi heni, ʻe anga fēfē leva ʻetau fai ʻa e misinale. Lahi ʻaupito e kakai ʻoku nau tohi mai kiate au, ʻoku ʻikai ko e ui ʻo e misinale, mo e hā e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomai e ngaahi potu folofola pē ko eni ʻe fā, ʻe tolu, fakamolemole, ke fakahinohino kitautolu. Anga fēfē hono fai ʻo e misinale. ʻA ia ko au ko e faifekau Uēsiliana, ʻoku ou ʻamanaki pē tokoni eni kiate kimoutolu, mou fokotuʻutuʻu e anga hono fai e misinale, moutolu kau faifekau. Ko e ʻuluaki, ʻoku taau ke tau hanga ʻo toʻo mei he misinale ʻa e ʻelemēniti ko hono ui ʻo e ngaahi peleti misinale ʻi heʻetau foaki misinale. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe ui pea tonu ke toki ui pē ʻa e fakakātoa ko ē ʻo e meʻa naʻe foaki. Fanongo ki he talanoa eni ʻa Sīsū, vakai ke ʻoua naʻa mou fai hoʻomou foaki ʻi he ʻao ʻo e kakai koeʻuhi ke nau mamata ki ai. ʻA ia ko e fai fakamamata ʻo e foaki. Ko e sio ko hotau kakai ʻoku ʻikai ke tau lava kitautolu ia ʻo fai e foaki taʻemamata ki ai. Ko ʻetau anga kitautolu ki ai. Kapau te te hanga kita ʻo tauhi ha taha pē ʻoku te foaki ki ai, uike, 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 te te tokoni ki ai ko hono ngaahi masivaʻanga, ʻoku ʻikai ke lava ia. Pe te te tokoni ki ha tokotaha ʻoku ngāue fakamisinale pe hā, he uike, uike, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu koeʻuhi he ko ʻetau anga kitautolu. Ko ʻetau foaki, ʻoku fai maʻu pē ia ke sio ki ai e kakai. ʻOku fanongo ki he lau ʻa Sīsū, kapau te ke fai pehē, kapau ko hoʻo foaki ʻoku fai maʻu pē ke mamata, ʻikai ke ʻi ai haʻo totongi ʻaʻau mei hoʻomou Tamai ʻoku ʻi he langi. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku ʻi ai e totongi ia ʻo e foaki. ʻOku ʻikai ke talamai kiate kitautolu pe ko e hā e totongi ko ia. ʻOku ou ʻamanaki pē au ia ko e totongi ko ia ko e ngaahi kelesi fakalaumālie ʻoku ʻomai. Talamai ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 9, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua, ʻoku lava ʻe he ʻOtua fakamahutafea kitautolu, fakatuʻumālie kitautolu, koeʻuhi ke toe lahi ange ʻetau foaki, koeʻuhi ko ʻene hanga ko ē ʻo ʻafioʻi e loto fie foaki ko ē ʻiate kitautolu. So, talamai kapau te ke fai koe ke mamata, mole hoʻo totongi. So ki he veesi 2, Mātiu vahe 6. Ko ia ʻoku ʻikai ke fai ha foaki, ʻoua naʻa ke ifi ha meʻalea ʻi he ʻao ʻo e kakai ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻe he kau mālualoi ʻi he ngaahi falelotu mo e hala, koeʻuhi ke nau maʻu e fakamālō ʻa e kakai. Ko ʻeku tala moʻoni kiate kimoutolu, kuo nau maʻu ʻenau totongi. Ka ʻoku ʻikai ke fai ha foaki, ʻoua naʻa ʻilo ʻe ho nima toʻohema ʻa ia ʻoku fai ʻe ho nima toʻomataʻu. Koeʻuhi ke lilo hoʻo foaki, pea ko hoʻo Tamai ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he lilo, ʻe totongi fakahā ʻe ia kiate koe. Sio ki he meʻa mahuʻinga, ke lilo hoʻo foaki. Fakaʻamu pē au ia ʻe tokoni pē kiate kitautolu, ʻa e kau faifekau, kae ʻumaʻā kimoutolu e ngaahi kōmiti fakamisinale ko ē, ngaahi siasi fakakolo, kapau te tau hanga ʻo toʻo e laumālie ko eni. ʻŌ, ko e kalasi ʻa meʻa naʻa nau lī ʻe fiha, ko e kalasi ʻa meʻa naʻa nau lī ʻe fiha. ʻAve kātoa pē ia. ʻAve kātoa pē ia ki he ʻEiki ke ne fai ʻaki ʻa e ngāue pea toki tala fakalūkufua pē. Pea ʻikai ngata ai. Talamai ʻe Ngāue vahe 20 veesi 35, ke manatuʻi ʻoku tau monūʻia he fai foaki. Pehē ʻe Paula ki he konga eni ʻo e folofola ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻasi ia ʻi he ngaahi kosipeli, ka ʻoku pehē ʻe Paula, ke mou manatuʻi ʻa e lea ʻa e ʻEiki ko Sīsū ʻi heʻene pehē, ʻoku monūʻia lahi hake ʻa e foaki atu ʻi he maʻu ʻa e foaki mai. ʻA ia ko Ngāue vahe 20 veesi 35. Ke tau maʻu, ʻoku ʻikai ke tau fai e foaki ke tau maʻu haʻatau tāpuaki. Ko e tāpuaki ʻa e foaki. Ko e foaki, ko e tāpuaki ʻa hoʻo fai e foaki. So, ʻoku totonu ke ne hanga ʻo liliu ʻetau meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻalu ʻo fai foaki misinale, pe ko e koeʻuhi ʻetau toe maʻu haʻatau tāpuaki. ʻIkai, ko ʻetau foaki, ko ʻetau tāpuaki. Pea ko e fakaʻosi leva, ʻoku ou fakaʻamu ke fakahinohino kimoutolu, he ʻoku ou sio ko e laumālie ko ē ʻoku tau fai ʻaki e foaki, ko ia ʻoku fakamaumau ai ʻetau meʻa. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Paula, naʻá ku lave ki ai heʻetau polokalama ʻe taha kimuʻa atu. Kapau te ke foaki, tuʻutuʻuni ʻi ho loto. ʻOua ʻe fai mamahi. ʻOua ʻe ʻai ke ongoʻi ke, ʻoua ʻe pehē. Fai fiefia hoʻo tuʻutuʻuni pe ko e fiha te ke foaki. Pea ʻikai ngata ai, ʻoua ʻe fai ko e tuʻutuʻuni, sai pē ke tuʻutuʻuni ʻe he siasi ia pe ko e fiha hoʻo ʻinasi. Ka ke ʻai pē ʻe koe ia pe ko e fiha te ke lava maʻu. Fai fiefia, he ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ki ha taha ʻoku fai fiefia ʻene foaki. Mou sio, ka ko e fakahinohino eni ʻa Paula ʻi Filipai vahe 2 veesi 2 ki he 4. Pehē ʻe Paula, mou fakakakato ʻeku fiefia, ke mou feloto tatau pē, ʻo maʻu ʻa e ʻofa pē taha, ke mou ʻulungaanga taha pē, mou uouanga taha. ʻOua naʻa fai ha meʻa ʻe taha ʻi he fakakikihi, pe ko e fakafekākeʻi, pe ko e feʻauʻauhi, pe ʻi he manako ki he fakamālō launoa. ʻUhinga fakamālō launoa ko ʻete feinga pē kita ke te maʻu fakamālōʻia ʻa e kakai, te ʻalu ʻo fai e fuʻu foa kita ko e nō ia, pe ko e hā e ngaahi meʻa. ʻA ia ko e fakamālō launoa ē, ka ʻi he loto angavaivai, ke fetoutou femahalo lelei ʻaki, ʻo lelei ʻaki hake takitaha ki hono kāinga ʻiate ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, ʻai ke tau fakakaukau ʻoku lelei hake hoto kāinga ʻiate kita. Te ne fai e foaki ʻo lahi ange ʻiate kita. Ka ke ʻalu pē koe ʻo fai ha foaki, foaki fiefia pē koe hoʻo meʻa ko ē ʻoku ke maʻu. Ke ʻoua naʻa takitaha tokanga ki heʻene meʻa ʻaʻana pē, kae takitaha tokanga foki ki he meʻa ʻa e niʻihi kehe. Sio, ko e meʻa mahuʻinga, ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu maʻu pē tautolu ke tau feʻauhi, ke tau mahino tau lahi. Mo e faʻa misinale ko ē ʻi Siaʻatoutai, ke mahino tokua ko mautolu, mau kolo, mau maʻu e hā. Sio, ʻosi hala pē laumālie, ko e pē felau pē tau masiva e Uēsiliana, tau misinale lau miliona, lau miliona he taʻu kotoa pē. ʻOku ʻikai pē ke ha meʻa, ʻoku ʻikai pē ke lava totongi e moʻua, ko e moʻua siasi ʻoku ke mei ʻova maʻu pē 4 miliona he taʻu kotoa pē, he ʻomai ko ē fakamatala paʻanga ki he konifelenisi. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ʻoku tau fai ʻe tautolu ko e laumālie hala, mo e laumālie kovi, feʻauʻauhi, fakakikihi, fakavahavahaʻa, fesiosiofaki. ʻOku nofo loto ia ʻi heʻetau ngaahi foaki misinale ʻo mole ai meiate kitautolu ʻa e ngaahi tāpuaki lelei tonu ke tau maʻu ʻi he foaki. Fai fiefia pē koe, tuʻutuʻuni pē koe ʻi ho loto. Pea ke ʻalu pē koe mo e meʻa ʻoku ke ongoʻi, ko e meʻa ʻoku tuku ʻe he ʻEiki ʻi ho loto. Pea ke ʻalu pē koe ʻo foaki, pea ʻoua te ke hohaʻa koe ki ha lau mai ha taha. Tuku ʻa māmani ia ke nau lau mai, nau lau nautolu e meʻa kotoa pē, ka ke nau lau nautolu ʻo fakalaiaʻi koe he ʻao ʻo e ʻOtua. Manatuʻi te tau tuʻu tautolu he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua te ne fai hono fakatonuhia kitautolu, he ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e loto ʻoku fai ʻaki ʻetau foaki. ʻEiki, tokoni mai muʻa. Fakahinohino muʻa e founga e foaki ke mau fiefia, fai fakalongolongo pē, fai pē ke ʻoua naʻa ʻilo ki ha taha. Mau fai fiefia pē kimautolu e meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko ʻemau fakaʻamu ke mau muimui ki hoʻo folofola. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.